wè mwen travay demen 6 jan mes ame. Jom fatige la. Bon, rive Philadelphia se yon, entran dan la kay mwen se yon, mwen to fatige gen lè. Gen lè mwen call out. Pendant nan avyon la, mwen fè ti etude. Pou keep mwen busy. But my God, mwen fatige. Je pa wè de yo avè mwen. Mwen pouye bon Diyo mwen cancel flight with Haiti ou we get rough snow. Yap cancel flight, Jesus Christ.